Karena nak bayu megapel. Gagah coklat saluk liki kali kelulutin warnaning ulu alit. Ngupopak sopek sopijar kang waku. Iya, coba, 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 coba. Pacang ujungnya kejabek-jabek aja kejar, kejar. Iya, coba, coba, coba. Iya. Tang, tang, boleh tang, jebut gelang, menang, menang. Oyong malu nyet pelih mara. Aduh. Om Swastiastu. Swastiastu. Ini ragu aja. Om Swastiastu. Nggih. Semakin ngigel mai semakin mawak-mawak panggung. Pidan alat ke ditu. Engké, engké. Jani bo dini. Beda-beda ada calonarang, bo dini, bo bisa. Tapi sing engkén yang penting semangat. Jani ini dan hari ini, malam hari ini, liak bisa balik. Di Tengkulak ada calonarang. Baru yang liwat itu ada calonarang. Dini ada calonarang. Bingung liak. Ngicén misi watangan, coba alih. Dini watangan sing ada. Yén kanti mai liak yang yakin di mulihné kenyel ya. Menék neket karuan teklak né. Apa buin dadong-dadong dadi liak yang yakin bisa bin mani né, yo mati. Maka hati-hati dadi liak kan kenapa dia nawang kéto liak dadong dia demen liak. Dadong dia bisa ngeliak tapi jani bawa pensiun. Nggih, pidan dadi liak, man dadi cicing, man. Satu hari sing mulih makerangkeng di semua. Jadi semua onyang mesti penyengker, mulih sing ngidang, dadi cecek den, ragat jepit pintu. Suot masih. Dadi bojog alas lah. Padahal jani suot dadi liak. Jani bawa pensiun dadong dia. Gadén man dadi montor, aminggu sing mulih. Matilang. Masamsat sing dén. Angkal dadi liak nak kéweh. Angkal zaman jani liu liak anggona di madan dasar anggona fitnah. Anggona kambing hitam. Padahal nyén sebenarnya liak. Nyén dia ada manusia, demen mapisuna, demen nyelék bibal, demen iri hati. Itulah liak yang sesungguhnya. Makanya jangan nyama bapak iri hati. Yén tiang saling dukung, yén semeton niki wénten niki pemedek ring Dua Gajah, yang nunas icang pang sukses. Yén banyak konyang sukses, otomatis yang dadi pergino ada ning alih. Zaman jani liuné kéto, SMS, senang melihat orang susah, susah melihat orang senang. Di Bali apa mati anak Bali? Né telung jari né. Né mati anak Bali, yang pertama apa? Né ajum. Asal ora bos, pih, cek, kenyir jit né. Yang beli bakso, "Wé, bos, mau tambah, bos?" "Oh, ini bakso pentolnya habis, kuahnya aja, bos." "Mau, bos?" Karena bang ora bos, jani beli kuahnya siu, bos. Ora bos, kenyir jit né. Yang kedua apa kalau ada Bali? Né, atepeng. Tis. Pis beneh bang anggo dadi pisaga. Pelih bang anggo pis dadi pisuna. Ya, ketika kalau Bali cén, nih, niki ya, apa? Kuku Bima Energi. Makanya kéné, makanya pelih bang ngampo barang benyah. Angkal nak muani gén upacara ngeraja singa. Iya, né penyakitnya adané raja singa. Ketemu tuh. Angkal kéto hati-hati jani di Bali lan tekeng pasemetoné. Apa buin jani zaman politik, hati-hati, beda warna boleh, beda pilihan boleh, tapi kita tetap Wasudewa Kutumbaka, kita adalah saudara. Élingang nika. Napi yang pilih yang ini urusan, yang penting itulah pilih kita bersama. Patuh jani ini seni budaya harus tetap kita kembangkan. Calonarang né yén benan-benan ya suud ada barong, benan ya suud ada rangda, jeg sing ada calonarang. Sing mungkin Upin Ipin pesu. Makanya ini harus dipertahankan. Kadang-kadang engkén jani raga jani nyampang. Makanya jani di Jawa-Jawa liu jani ada rangda makeber. Itu fenomena jani. Karena kadang apa? Raga di Bali kadang nyampang. Rangda apa ke supermarket. Rangda koné negak motor. Jani melih nalé kéngkén cara melih raga bareng nyampang. Maka raga teka harus dengan seni budaya yang kita miliki. Ya raga kuat bani ngorin nalé, raga harus kuat malu. Makanya di tiang ampura yang boy seni budaya kéné ngidang kesarian biar dah bedik. Tapi teka né luung. Iki mudah-mudahan nyak latihan luar biasa. Yén nyak magamel kéné mani nyak ngorin. Jani raga kunyang ngelén-ngelén. Sing ada né mlajah seni budaya, mani aku éné tesang anu raga, mara uyut, cang lah to, cang lah to. Paling malu orang cang lah. Tapi sing nyak mlajin. Makanya ampura niki, sira ya semeton titiang niki, usahakan seni budaya jangan sampai hilang. Nak pidan ke Bali niki, boya jangan ngalih ning endah-endah. Beton niku bo sing biasa, nak seni budaya penting. Gunung Agung orang indah, jangan salah, Fujiyama jauh lebih indah. Pantai Kuta orang indah, jangan salah, Hawaii jauh lebih indah. Bali orang bersih, jangan salah, Singapura jauh lebih bersih. Tapi apa yang menjadi sebuah keunggulan Bali? Katsu Bali tidak pernah terkalahkan. Itulah Bali. Makanya bangga jadi orang Bali, nak Bali liu hebat-hebat. Contoh nih, tokoh pembangunan Bali, Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Jani di anu ngaé madan Art Center, ngaé ané madan Fakultas Sastra, ngaé ané madan LPD. Mangkin dihormati dipakai nama jalan, angkala dan jalannya bypass Profesor Doktor Ida Bagus Mantra. Dan banyak pahlawan-pahlawan Bali yang dipakai nama-nama jalan. Contoh nih, Nyoman Bonjol. Ini pidan Nyoman tuh, kan di Jawa madan Imam. Tuh ben sing adiknya Nyoman Bonjol, Ketut Subroto. Pidan Ketut jani dadi Gatot. Sira ya boleh ke Ubung, ke Benang Kelot, ke pahlawan Bali, tapi makasta Cokorda Aminoto. Jani benyerot dadi Cokro Aminoto, pidan Cokorda tuh. Yén maan lali ke daerah ané madan pengalih Art Center, ke pahlawan Bali né tertua tuh, Wayan Supratman. Aduh, masih jalan yang ngalih Matahari menekau ke pahlawan Bali, tapi mau Eka Jati. Tuh adané Mangku Umar né, ulung tuh. Eh, pagar ulung. Nih, hati-hati. Nah, kalau gitu, raga di Bali harus berbangga, liu nah sukses di Bali. Kalau jani raga lan pada doa, timpalé sukses, raga berdoa. Atau cercak tiang do, ada timpal, doanya apa sukses. Daripada repot timpalnya otang, milah orang bisa melihat. Cara mendagang ini gitu, né mendagang togok, né milu mendagang togok. Akhirnya kan mudah ajin togok. Né mendagang pulsa, milu makejang dagang pulsa, payu mudah ajin pulsa. Makanya jani kéngkén carané bersaing, tapi tanpa menjatuhkan timpal. Pang sing cara nyaman dia sokir. Yén né ajak ngomong Déwa Ratu kéweh né, apa mawinan? Jemo nyambung sing. Ajak motor sing nyambung, angla kita nih. Bakal kéweh ngomong ajak iyo. Jangan orang sing, sing usah orang beli hati, nung orang nyelek timpal, laki-laki jangan jelek-jelek aja. Sing mau lihat sini. Ini orang ciliak. Cili. Tidak boleh lihat. Apa mau cili es krim? Dini, Jang. Jang, Jang dini. Ada. Itu, Jang, Jang. Hah? Gisi. Kencarane, nah. Gisi ke lima aja mau dia dong. Awan gisi. Iya, gitu dong, gisi. Nah, ada cek mengket, Ci. Sok cek bolong, Ci, ya. Macam-macam, Ci. Baru pesu lagi di lo bolong. Apa, Ci, busan, Ci? Apa omong, Ci? Eh, ngomong kayaknya raga menjaga nyamuk di Bali. Iya, dong. Tuh, raga berarti meyah ulian enak-enak. Maksud, Ci? Di kani lah liu perkembangan zaman, ada politik menggenep, dok kani raga terpecah. Iya, dong. Yén to inggih maksud ci. Raganya konyang ci, cang, ni, dedani. Man. Baru bersatu. Bersatu. Pilihan boleh berbeda, warna boleh beda, tapi tetap menyamo. Menyamo. Au. Menyamo, tetap menyamo, sing berubah. Pokoknya tetap menyamo. Ini, ini lagi nih, nah. Anu biru lah gitu tuh. Anu biru. Ada sing berubah, pokoknya aku menyamo. Ada sing berubah. Beden bungut ci kecung. Kayaknya. Jangan cungut ci ya nih. Nah, kecuan, kecuan. Nah, kecuan, ci. Ih, saja, ci, mau brengsek, ci, nah. Sudah parah. Aja lu mau ganti gede. Apa, apa kecung, ci, melengak, ci. Ada né sing berubah. Iraga tetep menyama. Iraga tetep macelana. Menyama. Menyama. Rasa aso, rasa aso. Menyama. Ci gending yén sebenarnya tawangi. Gending triple X kita bangga. Ada di balik nih kayaknya. Pasang seduk, sing mana sih? Pasang seduk, sing mana sih ini? Sudah di balik gitu. Pasang seduk, sing mana sih? Pasang seduk. Pasangé seduk. Ih, seduk. Seduk, anu, lah, gedengé. Sing nawang gitu. Pasang seduk. Uli tulis sing mana apa? Aduh, ya. Pasang seduk, uli tulis sing mana apa? Yén seduk sebenarnya. Bungut, Ci. Mara cang ngomong seni budaya bener, apa nyingigel? Iya, dia ngomong apa, Ci? Dia Ci kurang, Ci, ngomong. Les, oh, udah ngomong seni budaya. Inggih. Lestarikan. Hidup di Bali, nomor telu harus pegang. Apa tuh? Ada benar ilmu pengetahuan, ada agama, ada seni. Apa tuh? Ilmu pengetahuan tugasnya kan memudahkan. Memudahkan. Ada benar agama tugasnya kan mengarahkan. Mengarahkan. Ada seni tugasnya kan Udah. Anu madan. Menghaluskan. Amplas gitu sih. Apa tuh? Menghalus. Sing kita menghaluskan jiwa, kalau nyén dari orang pada di pidan jiwa ada keras. Ya, iya preman, demen mejagoan, asal bom rajin seni, ja halus jiwa. Karena rasa dilatih. Iya, udah bocah itu. Enggak. Kira aja. Oh? Rajin seni kira aja. Aduh, kenapa? Kebencong. Bencong aja. Lén tuh, Oh. Seni rasa. Rasa, halusan. Oh. Makanya jadi ciri rasa, alih-alih nak berlatihan nih. Cocok. Igal banji. Hah? Dia ci macam-macam, para cang pesu ke pelih besi. Apa sing tuh? Enggak. Kami pas. Terus sangat, karena menyatukan rasa dalam sebuah gambar itu sangat sulit. Bagaimana kita bisa merasakan gambar itu? Sulit. Kenapa? Cocok sama Ci Adi. Nah, makanya ini, makanya ini. Pas, pas. Wih. Titiang nunas ring Segegong. Apa nih? Windu Kumara. Ada Windu Kumara, ada Aji. Apa ada? SGPK. Oh ya, dia apa bacaannya? Sego. SGPK, Sege Gong. SG? Hah? Gong Pura Klangu. Pura Klangu, SGPK. Oh, Sege Gong Pura Klangu. SBGK. Sekolah Pendidikan Guru Kekeluargaan. Aduh, kamu nih. SPGK. Sekolah Pendidikan Guru. S, S, P. Sege, Sege Gong. SGPK. Cik, kenapa, Cik? SGPK. Sege Gong Pura Klangu. Titiang nunas ring Sege Gong. Pak. Pura, Pura Klangu. Nunas, mangga. Aksi ini paling malu ini. Coba benyah, coba benyah. Sekarang. Adian, adian, adian. Paman. Sebenarnya cén mah. Tok, tok, tok. Aduh. Bén menjalan sih. Iya, iya. Gila, bungut masih pisang lagi. Iya, iya. Ayu anu naning pariyana. Waduh. Kakak, ing ulun sampun macelana. Ayu anu naning pariyana. Udah ngeler-ngeler. Wih, kapan, wih, Kak? Ayu, pariyana. Iya, iya. Kenapa, Kak? Enak manggil umang pamari kanang sétra ganda. Mayu. Ing ulun tan wanika. Sétra ganda mayu. Ing ulun kawan mayu ya. Lah peduluan ayu dah. Rincang, rincang lah gumi. Nah, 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 nah. Iya, iya. Iya, apa, Kakak? Akan diampunapa kira rerainta kaya kucit. Kakak. Hmm? Tante Gona. Ini Tante Gona. Ing ulun Tante Gona, liling. Ulung ni, depeng gua kata. Yang malu, ayah di selek je ngamel, ada mesti mengerang-ngerang. Ningen. Nyeh di dia. Hah? Lu narang nih nyeh di dia. Nyeh, dia malah Eh, liak, liu. Emang ci bani gak liak? Apa bani, Cak? Dija ci bani gak liak? Cak, cuk, nang liak ini. Segan ci bani? Eh, liak galak-galak nih. Bang, ya galak-galak, Cak. Mulai, Cak, ya. Cak, orang ci liak. Padang galak di sana. Adi, adi, nyak tepuk tangan biasa, gitu. Eh, ada nu mula ada galak, kayak gitu. Liak galak. Ya, liak galak, aman, masih mati. Itu tidak boleh liak, Ji. Segan di mana? Eh, oyong, oyong. Lu mesti kayak tahu. Yang tukang gong nih yang bebrak merkak. Oyong, nyah, din, jangan ngobani orang, ya. Ajan, cicak, dong, kan, cicak. Orang cimai, orang, eh. Dah, wak bacina. Engken. Cén ané madan liak. Cén madan liak. Liak itu dua aksarané. Apa tuh? Léak. Lé. Lé dan ak. Makanya liak itu dua, ada liak, ada léak. Macam bilang liak, ya. Ini gitu. Liak tuh kayaknya sing enak, tuh. Ada sing enak, nah, ada sing ngomong enak nih. Ngomong ini. Léak. Léak tuh. Liak. Liak to aksarané li linggih. Aksara, aksara disebut liak. Liak. Li depané, a depané belakangné, a dibaca liak. Jangan lupa. Wah, ingat. Li itu harus di depan. Li di belakang. Jep, tengah. Iya. Coba, coba sini. Coba periksa, coba periksa. Coba periksa apa? Tapi agak atas sebenarnya. Ngerti ngomong apa? Li. Li, li, li. A. A, aksara. Aksara. Ya, le, a. Le, a. Le, lengo. Lengo. A, aksara. Aksara. Lengo kén aksara. Oh, gitu. Kalau pelajaran, pasti dah awak-awak, pasti ngomong liak, memang ci dia tepuk liak. Dia tepuk ci liak, bani ci. Bani. Dia ci dia tepuk liak. Mana sing tepuk, kok nyambung, bani, ya. Coba tepuk ci liak, ah. Bagaimana? Kamu liak? Kamu liak, ya. Nah, kan, gitu, ya. Memang ci dia bukan liak. Dong orang gitu. Iya. Kenapa cang bani ngomong itu? Orang itu batu sepele. Oh, dong orang cang. Batu sepele itu. Bener. Lancar itu tunggal keluar dari. Bener. Lancar itu tunggal kacau. Terus begini, oh, baca. Hah? Tuh, oh. Iya, tuh, gitu. Sing, batu sepele. Batu sepele itu boleh ditulis, ya, kan? Sumampan malu. Oh. Penuh, sumampan tuh lah. Oh. Lo, cek, cek. Ada jalan gunung. Gunung, gunung. Gunung. Eh, mau itu. Itu udah mau sekarang lewat teh. Oke. Eh, kunci. Apa? Saya mau takon liak. Eh, udah ngomong gitu. Nggih. Setiap manusia mengalami kenapa malam dan sandikala dan tengah petang itu kita dilarang. Nah. Kenapa tuh? Kenapa? Dejene tau. Eh, ben, Pak, ben, Pak, ben. Adikku. Ini orang nih, orang. Jangan, jangan pernah kamu takut dibilang kayak kui gitu. Sangkale. Eh, brengsek lu. Kéngkén dah. Ing. Orang lihat ya. Sing ladi ini. Mas, ini kan makejang aku lagi, makejang aku kamu. Sing lihat sih. Kan beli lawar deh itu. Lihat ada kéngkén orang. Weh, beli kok kan usah bilang. Kan bukan di batas. Oh. Srek, kan srek. Meneh. Oh. Wih, aduh. Ini baru si Wahid ada. Cicing. Apa kata cicing terus mana sih? Cuma di luar negeri. Ngomong lagi aja ngomong gitu sih. Gaji, gaji. Dia semua asli di Bandung. Cang maninja, cing. Semua cing ngomong-ngomong lihat, cang. Ben, ben, apa, ben, apa, ben. Adikku jangan diikuti ya. Aja nih. Yo, aja ngomong gue iya, murid. Saya lihat baik. Ngomong sih, makanya tuh songong yang belum sebanding, pengen lah, ngomong. Saya cuma sing ngerti. Iya, ngomong kerja. Hanya dah. Cuman, cuman, mana adiknya? Aja sing ngerti, gua apa sing ngawang, coba macam-macam, ada bumi, ada gitu-gitu, ya, sing gitu, sing tak kira, gua gitu, bertaruh. Masalah dulu ada lihat tuh. Nih lah, petang, pas sing ngawang, ada petang, petang. Sudah kasih urut apa? Nah, né duwé nabe ngepet. Seneng. Nih, kéné. Weh, Pak. Wes. Aduh. Kéné. Nying le bamplek. Bi. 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 Nemu apa sih sebenarnya? Ini bagus. Tidak ada bagus sih. Ini nih. Eh, lo batin aja mau nah. Yang gua menggelak. Lo, lo, malu. Ah, lo nih, malu. Apa malu? Nih. Cem. Oh, malu. Malu ini maksudnya? Maluku. Maluku tuh itu? Ah, Sumatera. Ini maksudnya. Sing mesuluh tadi nih. Mesuluhnya punya sing kena manja. Tadi gitu? Di bato yang mesuluh. Iya. Lah, bener beliak liu jeg menengok-nengok, menengok. Ah, bangké pesu dah. Lo liak-liak kan rindu gitu. Iya kan? Kunci penyambung ya liak. Mudah rindu ya, Ci. Kalau ingat. Ci, oh, sing munah unduk, Ci, ini sebenarnya. Nah, unduk kan di Buleleng, bro. Unduk padané. Dia tujuh satuan, Ci, kita pasang serocak, wong, Ci. Nah, spiritus tang sengkit ini. Pak Mekekeh, Ci, jalan. Belajin, belajin lemong. Tapi lemong belajin. Kurang belajin. Lemong dasar belajar, malu. Ya, sing lemong belajar, kita kan di buku. Tadi dasar lagi lemong. Kenapa lemong? Ada dasar tuh kan seni. Level tuh dasar tuh. Main mencir. Tadi main. Apa aja? Main, main. Asal canggih dan janji kenyal. Mereka tahu aja, lain. Tes, ya. Apa? Di lemo aja, dijo ada pergi no pesu ngebles. Sekarang ki pesu makelat, kan? Sing kéto maksudné, Dil. Ci coba salah tampi, iki ci lemah apa ci nih? Yang tampi salah enggak? Ada beli nggak salah? Ngerti ci maksud cangé? Léklék ci pesu. Ah, udah pesu léklék, Kang. Nasi léklék, Kang. Apa ci léklék? Itu niki pesu, ya. Itu jangan belajar. Mana apa lo lagi? Udah niki nasi. Apa? Nah, cang ngomong ya, yo. Nyén ci udah pesu. Oh. Oh, kok si cangé, so, kok si cangé? Nyén ci udah pesu, eh? Anjing urin pesu. Ini iban ci takon ci. Yo, dalam sastra ada. Engkén. Berkatalah dalam hati. Engkén carané. Oh, manggil. Engkén berkata orang ci. Oh, berkata apa? Oh. Apa orang ci? Oh, sing bingung ya hati tuh. Ayo, Cici ngomong. Makanya ada kalimat mengatakan, apa itu? Sulit dirangkai melalui kata-kata, tapi hati bicara. Ya, Ci bisa noleh main, ada Ci bagus sih, nang cie. Hati nawang. Iya. Sang Dananjaya. Nyén? Dija ada Rejuna kéné jelek seremplek. Ada, ada, ada. Rejuna. Gilas truk, ini bener. Apa beda truk dengan Rejuna? Truk itu motor, Rejuna itu toko wayang. Apa kira mungkin? Salah. Apa dong? Rejuna. Di truk, eh. Iya. Yang truk, eh? Di Arjuna itu. Halo, cicinya dia. Bang, ini gitu. Oyong, oyong. Adin sokir. Iya. Ini udah. Bajuku dulu. Itu, kamarnya kaki itu jangan sembarangan duduk. Bangun duduk. Sasaran jetmu itu. Itu di belakang itu, boknya isi itu. Bajunya gelap itu. Sing di belakang, bok ya bok suaranya naik. Sejingkat. Oh, boknya bok. Bok! Ini yang bok, ada minuman aqua tuh bok. Itu bos. Apa? Box. Bos. Box. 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 Ketek juga saja ngomong gini. Tanam hidup-hidup begini. Aja nih. Oh. Yén mati ci ada senang ngang, malah ci hidup nang ngang. Aja nih, coba. Oh, dia mati mau. Nak nih, hidup ke tanam. Maksudnya? Nak mati baru tanam. Engkén, ya, ci beli tenteng, pokoknya anjing ke rumah. Tanam. Kan? Iya, maksudnya kan? Maksud ci. Eh, cang orang ci né, ci ndéndé apa sing? Ndéndé karena ndéndé adalah eko pramana. Menyama ajak manusia tri pramana. Eko wara luang, dwi wara mangko pepet. Saya paling sudah berpikir yang baik, berbicara yang baik, bersikap yang baik. Menentukan sikap kita. Di sini dengan apa? Berpikir yang baik, berbuat yang baik, apa sebenarnya? Ayo, paling sudah. Mantap. Iya, Pancasrada. Ya, Pancasrada apa? Pancasrada. Trimurti Pancasrada. Sing, Pancasrada apa? Panca Wali Srama. Trimurti, oh, Srama. Pancasrada. Pancasrada apa? Apa? Stiti Darmeng Prabu to mesti to. Sing, Pancasrada. Loh. Tolak Asta Brata to ada. Asta Lima, Darma, Pancasrada apa? Terus sing bener apa? Apa? Pancasrada. Apa to? Nah, nah. Nah, kan ada ucapan dasar bahwa dasar negara kita adalah Pancasila. Benar, betul, kita Pancasrada. Joyanyo. Joyanyo, saya Pancasrada, eh. Apa? Dewa Yanyo. Sing. Lo baca Yanyo nawang, kan? Pancasrada apa? Pancasrada, sra apa to? Sra. Sra ngaran Sri. Sri ngaran kelanduhan. Yang pelanduh lagu atas dasar kepercayaan. Apa to? Pancasrada. Iya. Coba, coba nengok Panca. Eh, lima keyakinan. Ya, Panca Maha Buta to dasar manusia. Apa to? Apa dasar manusia? Panca Maha Buta. Kan hidup mati to di sini berani. Ci buku apa? Ci buku tahu ci judul-judul. Terus sedang kita yang kita pancing kan tadi. Lagi cara udah giring-giring kan kita. Maka ci ngomong konyang judul lagi orang. Eh, lebih baik judul daripada isi. Isi luang kan? Judul ya. Itu aja orang luang judulnya. Coba ci beli buku Kekawin apa beli ci? Pak yang beli buku judulnya Kekawin Ramayana. Oh, dah, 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 dah. Oh, judulnya ini. Isinya model ini, Pak yang beli buku ada isinya. Wah, yo, serado. Betul sih, Pak. Aduh, gue bisa pingsan dagangne. Judul dong. Si Dijang ngigel. Ah, di pura gua gajah. Judulnya tuh. Hah? Dijang ngigel. Di dulu yo. Eh, itu. Bingung nasi ya. Ini kamu kok punya buku dari sini dulu nih? Iya, karena di gua gajah. Ini masuk si kono. Balik-balik kita. Luas pojok kalau dong satu. Ngomong baca di telaga dini, ngomong. Hah? Ngomong baca di telaga dini, po. Sang Yogi Mayoga ring. Yang bener seket di agama, agama aja agama. Apa kedua sih ngomong? Agama, igama, ugama. Benar agama. Igama apa? Igama isana tu berupa api percikan suci dari Yang Brahma yang memberikan ciptaan kepada dunia yang fana. Igama. Weh. Ci munyin ci tak sebab seolah-olah ci benar, padahal ci pelih. Bungut ci igama lah percik Sang Hyang Brahma. Nah, munyin jani bagi yang mendengarkan cara ci aja duo, ini memerlukan level tingkat tinggi, yang ci bingung lagi dengan munyin jani. Nah, ini jadi ini mungkin ci idang ngemancang penjelasan, ci bisa. Nah. Apa dah ci lén igama, ugama, agama, lén apa dah ci? Igama, ugama, agama. Jadi apa? Ya, yang ada pun tuh tadi di bawah air dengan kedalaman sekian ribu, oh, megafeet menjadilah megalodon. Ah, kan milu ci berarti berarti, bukan? Berarti kalau dibenahi tingkat level ci tinggi. Mana ci orang megalodon? Megalodon. Apa hubung agama, igamanya megalodon? Nah, kalau dihubungkan itu bagikan air dan minyak. Semuanya tidak mau menyatu. Yang menyatukan apa? Apa? Hanya secarik kain. Kain itu berasal dari benang. Pang benang nih raga namun yadnya. Nah, apa menyatu raga? Dija lé ci kata ci pang nyatu dah. Nyatunya. Nyatu. Tu. Nyatu. Coba apa? Nyatu yang penyat nyit bedi. Nak ngenyit. Api kan jadi mana? Nyit ya api. Sing malu kuda. Nyit. Setonen si keding nyit ini. Apu punguleng baca serata tau. Oh, mulai beci, mulai beci. Satu menggali otak ci ini. Digali gereja otak semer kan ini. Gali. Karya yang fana disebut gali. Gali apa? Gali tambah leo, leo itu macan, maka disebut Galileo. Ah, untung ini. Sing ngerti. Ngejong-ngejong satuan sini. Nah, iya, ngejong-ngejong apa dunia ini lingkaran hati ci joh. Justru kamu yang panik menerima keadaan alam ini. Apa nih? Apa? Bisa diulang ya. Eh, goyong iki. Goyong, goyong, siap colong ini. Omong iki tentang agama ke ubar cek cia nih. Agama ubar, agama ada pada diri. Nah, pada diri, apa agama pada diri dong? Nah, pada diri itu tergantung pada sikap. Ada pegang. Engken, engken. Hah? Engken. Ya, sekarang menggantung. Maksudnya? Apa tuh gan? Gan. Gan. Pistol. Pas. Dong, dong. Dong berarti pukul. Berarti gantung. Ya, gantung. Ayo, gitu. Sebenarnya besik sing nyambung munyi ci. Mulai baca serado dadi gantung. Karena ci sing nyidang nyambung. Ane nyidang nyambung adalah nak tua. Pinaka yan digamelne gong. Oh, nah, apa itu gong? Gong itu pinaka simbol cermin nak lingsir tuh. Tadi nak lingsir, kan? Patah memunyi tapi mengandung makna yang luar biasa. Itu cuman dadong jangan umur 90 aja betul gini aneh. Nah, berarti itu nak tua nyenyi, jadi tua. Gong itu masih hijau ada gong mat-mat. Nar, ner, nular, kor, kor, kor. Yang mani ke belah batu langsung. Kemudian? Beli gong, ya. Ya, gongnya. Entuk kurang. Ya, 15. Duh, Ci, adik cang itu. Sekannya, Ci. Eh, igalem, Ci, ngomong agama kangin meton. Eh, disebut, Ci. Eh. Nah, nah, apa? Apa tuh? Nyongket pada diceglok. Nah. Pang sing ngal ci mati. Apa dong, Mat? Alih ci jang mat mati. Igal lagi mati. Nah, mat tuh madan rum ini tuh. Apa gitu? Iya, coba. Selem lan putih. Mat. Mat terus ini kan? Mat dengan. Met gitu nah. Saya inget. Met level dia. Maksudnya? Mat apa? Rum ini tuh selem lan putih. Berarti mat tuh. Nah, coba. Bukan. Ada raja, ada menteri, sekarang. Nah, dia ada di kotak hitam putih. Ruang ini kan. Cuma satu aneh. Saya ngerti maksud yo. Iya. Kalau sing benar. Ruang ini tuh sekak. Sekak mat. Maksudnya sekak mat, sekak mati. Ya sing nawang mat tadi ini mati. Singkatné ini lah, oh. Oh. Ngerti, Ci? Apa dengan I? I goro isan itu adalah api pacikan. Ada besi I do, Ci. Apa? Eh, cicing, Ci. Itu bahasa agak kemilah apa agama. Ini puter-puter, puter. Igal, Pak Ji. Nah, sebelum igal, popot ci uli di mas, oh, sampai ket mai, ket kangin, besik sing ada warung mau buka. Iya, betul. Hubungannya jadi igal apa? Oh, bos, iya, bos. Jadi itu nasi igal baju malu kaya? Apa nasi itu? Tinggal ya, ulian ngantos igal ibu tuh kan di putih rambutnya. Ada orang. Berarti aku kurang tahu nih. Hah? Gal? Ayo, gal. Igal. Sing, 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 depan. Itu sing, sing, sing. Oh. Weh, kenapa? Sing lamun memunyi lagi. Oh, dia yang ngas ring. S. S P K. S P K. P K. Sekokong pura lam kelangon. Kelangon. Pura kelangon. Pura kelangon, kelangon itu artinya apa deh? Menyayat hati. Menyayat hati. Menyenangkan. Oh, so, jadi ketika orang beli sate langon kan, ya. Iya. Nah, sate langon, sate ikan laut, potong sate lengan. Oh, yang panitia ada kali pergi nonton. Ada genggen, cuman ini tuh, nah, kan udah punya main. Ini si dua nih, jadi ini udah si main. Oh, ini ada undang, kok. Mana ini? Ini si udah dua. Oh, oyong aja di parkir. Tadi oyong sih, oyong di tempat parkir, jangan orang tukang parkir. Sikit tuh maksudnya. Apa tuh udah undang? Undang ngaran anak. Ada ngabang sih lu. Anu, anu. Undang, ada undang bahasa. Dia pun aku ada lain. Bang Muna, Bang Muna, enak. Sing ngabang. Anu, apa? Anu Muna, gua coba Raji Muna. Sing mau Muna, gua mau tingkat. Melenan. Cina takon, Ci. Orang ngigel, Bang, ngigel. Enak, bidan. Bener, gitu. Enak, nyenek, wangso. Dia seorang Cina, cara dapur, Cang. Oh, liu lah, banyak gitu. Dia kecuh tuh. Gede, Ci, deh. Eh, tunas, niki gampang jebos, nggih. Kéngkén cara dia. Makin, saya angklung, angklung. Ringkes sepuh. Sing apa? Sing apa? Sepuh tawang. Sepang sih boya paling bagus. Ding, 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 oh, ding. Jelék jedeng, Cil. Yé. Mani bu magamel nah sambil kedék nah. Cang ramah iki mau nyem. Dia tadi Arjuna. Dia tadi tukang blok batu. Blok batu. Apa? Duryodana pahané keplok ke Sang Bima. Nah, kenapa Sang Bima ngeplok pahané Duryodana? Nah. Ana ikang carita ritatkala Déwi Gandari ngorahina okan. Nah, éngkén. Nah. Éngkén. Terus itu kan, ajak sebelah motor, ci gira-gira, ci nggak mau bertanggung jawab, ci, nah. Ning Sang Arjuna. Iya, gitu. Ada Arjuna, bisa. Bagian anu, ci. Déwi Kunti ngendika kén okané. Oh, Arjuna. Nah. Ajin Déwa, Ida Sang Hyang. Mik jang di bungut, eh. Oh. Di bungut jang memik to. Kan belum bungut memik, kena jidat memik. Oh, bo. Jidat memik, dah. Bo lantas itu. Kéngkén di Sang Arjuna matur ring ibuné. Buka ada dene kamané Sang Duryodana kedék Sang Prabu Kresna. Iya kan? Lip-lip melalung lelat. Iya. Apa menutup tenuné Sang Duryodana? Keraras. Oh, don biu. Don biu. Pertanyaan saya, kenapa don biu? Ya, karena ada biu, kan makaput. Sing dadi lablab. Biu, biu dan sapa to? Awak ci, biu mas. Ah. Mungkin dia kelihatan untuk kesaktian Duryodana. Oh, gitu. Bener gitu. Ané sing kelihatan di pahanya. Hah? Kuning Sang Prabu Kresna, kisi-kisi ring Sang Bima. Ini Sang Prabu Kresna di tatkala Bima Arjuna mesiap. Oh, berarti Kresna ada puyung kendong nih. Eh, nak nang tanah. Oh, genit. Kaplok, kaplok gitu. Kaplok, kaplok begitu. Tapi kenyal Sang Bima. Sedulur. Kenyal Sang Prabu Kresna. Sang Arjuna lewat karena Bima nak kedak kan ke raina Sang Arjuna. Oh? Eh, Bima, Bima, ngerti Sang Bima dah. Oh. Dunik, kenapa ané Duryodana? Ah! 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 Iya. Pas terlalu mendalami, Cak. Mendalami. Ditu ulung Sang Duryodana. Ci ada Kresna. Ayo. Dijané ci oyong. Tekan di piye? Kalau ternyata ci mau balik serial. Tapi perlu raga nawang né madan itiasa. Ada itiasa, ada purana, konyang perlu kaji. Anggon madan sesuluh hidup. Nah. Anggal carane jadi lantas. Raga ada dini madan di lemah tulis. Ngiring nilkadi kawéntenan dané Gusti Patih. Jagal mangsa. Dané jagal mangsa Patih Andul. Sing ada wani. Ida nak pasangné bawa. Makanya do ci macem-macem tangkil pancian. Pasangné bawa. Mirip sing isi basang. Nak basang bawa kan pedih kan artiné. Tangkil. Wah, tangkil. Pedih isi nang instok. Oh, inggih. Oh, Ratu Palungguh Gusti Patih. Durus, durus, medal Palungguh Ratu. Niki titiang arekan maka tiga sampun nyantos minakadi sapamargan Gusti Patih.